Peth cyntaf dwi'n mynd i wneud ydy Roliau Selsig Llysieuol. Maen nhw wedi bod yn boblogaidd iawn gyda ni ac maen nhw yn gweddu ar gyfer pawb I ddweud y gwir, dim just y pobl sydd yn Llysieuwyr. Ac maen nhw'n defnyddio brwsion bara brown sydd gen I fan hyn. A pan dwi'n gwneud brwsion bara, dwi'n gwneud llond bag ohonyn nhw a rhoi nhw yn yr rhewgell. Maen nhw'n handi iawn ar gyfer lot o resetau gwahanol. So dwi'n cymryd torth gyfan felly a wneud i'n brwsion tra dwi wrthi. Gyda hynna, mae yna ddwy genhinen a mae hynna'n cael ei malu yn y fan. Ac mae yna gaws, dau fath o gaws, gaws Manchenko, caws wedi wneud o laeth dafad yw hwnnw ac mae nhw'n wneud o hefyd nawr yng Nghymru, mae caws Cenarth ydy hwn sydd gen hi yn fan hyn ac caws parmesan, wedi cael ei gratio yn y fan. Pan dwi'n gratio caws parmesan, peidiwch â cael gwared ar croen sydd ar y pen. Mae hwnna'n gallu bod yn handi iawn I flasu cawl pan dwi'n gwneud minestrone, byddai'n rhoi hain fewn yn y minestrone a I roi ychwanegu blas i'r cawl, tynnu nhw allan wedyn cyn I gweini. Gyda hynna, mae eisiau rhoi chydig bach o flas ac dwi'n rhoi yno fo chydig bach o sage o'r ardd ac mae gen I chydig bach o berlysiau eraill yma hefyd. Allwch chi marjoram neu thyme allwch chi roi. Neu allwch chi, os ydych chi eisiau rhoi, dwi'n mynd I roi chydig bach o fwstard, mwstard sych sydd gen I fan hyn, chydig bach gic iddo fo. Allwch chi hefyd trio gwahanol flasau, mae hadau cumin yn dda, hadau ffenig, allwch chi chwarae o gwmpas gyda gwahanol flasau ac hefyd mae yna ddau wy wedi baratoi fan hyn I roi'r cymysgedd gyda'i gilydd ac wedyn un wy I orchuddio y crwst. Mae'r crwst yn barod wedi rholio allan, dwi'n prynu o wedi rholio allan, crwst puff ac mae o ar maint mae eisiau, mae'n dod yn un rholyn a chi'n rholio fo allan just ar hambwrdd. Gen I hambwrdd arbennig fan hyn, oedd rhywun wedi gwneud I fi nifer o flynyddoedd yn ôl, ond mae wedi dod yn arbennig o handi a beth dwi'n gwneud ar hyn o bryd. Ac wedyn wedi torri y crwst lawr yn ei hanner felly. I gyd â chi moyn wneud yw paratoi y cennin, a rhai ohonoch chi sydd wedi paratoi cennin o'r blaen. Peth gorau I wneud I gael nhw'n lan, dwi'n prynu hain yn rhydd o'n siop gwastraff sero, so dim bagiau plastig o gwmpas rhain. A wedyn cymryd cyllell a thorri lawr ganol yr cennin, mae'r holl ffordd fyny, a wedyn gallu rhedeg nhw o dan tap dŵr oer I gael unrhyw brydd sydd ynddyn nhw wedi cael gwared o nhw. Gadwch nhw sychu wedyn, ac wedyn mae eisiau torri nhw yn y fan efo'r cyllell finiol. Ac wedyn mae wedi iddyn nhw cael eu torri yn fan, dyn ni'n mynd I ffrio yr cennin gyda chydig o'r perlysiau. Mae'r perlysiau'n ffres dwi yn tyfu perlysiau fe hunan peidio nhw yn handi dros ben gyfleus yn yr ardd. Mewn potiau ti allan i'r ffenest y gegin. Dwi'n cael cyfleus I cael gafel yn nhw hefyd. Mae rhai yn tyfu'n bell nag eraill. Fel o'n I dweud o blaen, dwi wedi bod yn ffodus eleni I allu tyfu sawl math o rai gynnwys basil am y tro cyntaf. Mae ddwy genhinen sydd gen I wedi cael eu torri ac nawr dwi'n mynd I ffrio y hain mewn chydig bach o fenyn sydd mewn padell gen I fan hyn. A dim ond I chwsu nhw lawr, peidio cael nhw brown, ond I chwsu nhw lawr ac wedyn unwaith maen nhw wedi chwsu lawr ac meddalu, byddwn ni'n ychwanegu nhw i'r brwsion bara a'r caws ac wedyn gewch chi weld hynna nes ymlaen. Mae'r cennin nawr wedi chwsu lawr ac wedi coginio ac maen nhw'n cael eu ychwanegu at y brwsion bara. Wedi gadael nhw oeri chydig gyntaf, fydd yn hawsach wedyn
yw trin pan da ni yn rhoi'r llenwad yn y crwst. Ac hefyd yn y cyfamser, dwi wedi paratoi 2 hambwr pobi a wedi leinio nhw gyda papur y gwrsain, ond dwi'n rhoi chdi bach o olew tu ôl i'r gwrsain. Dwi'n defnyddio just one spray yma, ac mae hwnna yn rhwystro y papur rhag llithro oddi ar yr hambwr. Felly mae hynna'n barod. Mae'r cennin a wedyn mae'r caws yn cael ei ychwanegu. Os ydych chi allwch chi rewi caws, os ydych chi'n rewi, dwi'n awgrymu, os ydych chi'n mynd i ddefnyddio fo wedi gratiwch o cyn ei rewi, achos ar ôl i'r caws rewi, mae'n dueddol o fod yn eitha crymblu. Mwy anodd yw gratio'n fan, unwaith mae o wedi dadmer, felly gratiwch ei gychwyn, ac wedyn mae yn gyfleus iawn i roi o yn yr rhewgell ar gyfer unrhyw beth da chi yn baratoi. Chydig bach o halen, dwi'n rhoi gormod o halen, achos wrth gwrs mae'r caws yn mynd i fod yn hallt, a chydig o bupur, difalu, a dwi'n rhoi chydig bach o fwstard hefyd, teini hwnna arno, wneud yn siŵr bod o'n mynd fewn i beth yma. A cymysgu popeth yn dda gyda'i gilydd. A hefyd beth sydd gen i wneud mwy nadoligaidd, mae gen i lligairon yn fan hyn sydd wedi rhewi. Dwi'n eto yn cadw rai yn yr oergell, neu yn yr rhewgell byddwn ni'n gwneud, ar gyfer y Nadolig. Dyn nhw ddim bob amser ar gael yn ystod y flwyddyn yn yr archfarchnadol. Fel maen nhw'n dweud, os ydych chi'n gofyn amdanyn nhw, maen nhw'n dweud, maen nhw'n gynhwysyn tymhorol. Wedyn dyn nhw ddim yn cadw nhw trwy'r flwyddyn. Felly dwi yn prynu 2 fagiad ohonyn nhw yn ystod yr tymor y Nadolig, felly fel bod nhw ar gael gen i wedyn yn ystod yr flwyddyn, achos dwi yn defnyddio rhai o'r reseti yma a rhai defnyddio lligairon yn ystod yr flwyddyn. Wedyn, ydych chi eisiau cymysgu hwn gyda'i gilydd, gyda'ch dwylo. Mae'n dod at ei gilydd achos mae'n ddigon o leithder yna. Wedyn, ydych chi eisiau defnyddio tua hanner, ond mi wna i 1 hanner i chi gael gweld, a wedyn mae baratoi'r gweddill wedyn, a wedyn gewch chi weld nhw wedi i gorffen. Cymysgwch yn dda gyda'i gilydd, a wneud yn siŵr bod popeth wedi i gymysgu yn gyfatar. Chi'n eisiau un dab, mae'n lot o friwsio'n bara ac un arall efo lot o gaws. So, cymysgwch yn dda, a wneud yn siŵr bod o'n dod gyda'i gilydd yn belen. Mae'n syndod faint o flas da sydd ar hyn, ac maen nhw'n pasio fel Roliau Selsig ar gyfer pawb. So, mae gymaint o bobl nawr yn dueddol o fwyta llai o gig ac neu bod yn llys fwytawyr falle rhan amser. Ac mae cael gweini a cynnig rhywbeth fel hyn yn syniad da. A allwch chi wrth gwrs cael crwst hefyd sydd ar gyfer vegans. Reit, mae hwnna yn barod. Mae wedi wneud yn belen. Wedyn dwi'n mynd i ddefnyddio tua hanner o nawr. Ac bach nes i'n mynd o'r fwy fewn hefyd, diolch fawr. Ydy'n camera'n helpu fi fan, ac yn atgoffa fi bod eisiau rhoi fwy fewn. Neu gwsmediad cofio, bod o'n dod at ei gilydd yn wych heb yr wy, ond os da chi eisiau gwneud o i rywun sydd yn vegan, gallwch chi wneud hynna. Dwi'n eisiau cymysgu yn eto nawr. Mae dda bod gen i rhywun sy'n helpu fi fan hyn i gofio beth dwi'n wneud.
Dwi'n mynd i ddefnyddio tua hanner hwn nawr i redeg lawr yr canol. Gan ei rannu ac i trwg y ddau. Yn eitha cyfartal. A bydd yr wyl wrth gwrs yn ychwanegu maeth ac hefyd blas at yr cymysgedd. Mae'n edrych chydig bach fel cig fel y cig Selsig yn dod efo'r lliw. Mae hwnna yn fyna. Wedyn ni'n mynd i rannu tua 15 o'r rhain i rannu gyda rhyngddo 3, 4, 5, 6, 7, 50 gram sydd gen i. Dwi'n person sy'n cael rholyn olaf ddim yn cael llawer o lenwod. Yn sbach lawr y canol yn dyn nhw. Bach ar y pen. Wedyn, chydig bach o mwyd ar goll. Chydig bach o ddŵr ar y min. Mae eisiau brwsh arni. Gen i ddŵr fan hyn. Chydig dŵr lawr yr ochr. Wedyn, rholio cymysgedd reit rownd. Os rwch chi bydd y lligeiron ar y gwylod wedyn, mae'n rhoi rhyw bach o surprise bach i'r pobl pan maen nhw'n bita nhw. Gwasgu nhw dda. Cael nai un a wedyn yn gorffen y llall wedyn. Dwi'n brwsio nhw nawr gyda melyn wy gyd cyn i torri nhw. Yn rhwyddach. A wedyn allwch chi dorri nhw unrhyw faint ych chi moyn. Wedyn gyfartal. Cyllellfiniad nawr. Torri nhw. Dych chi barcio nhw gyntaf os chi moyn. Dwi'n mynd i wneud rhyw 3 o bob. So bydd dwsin, bydd 2 dwsin gen i wedyn o rhain. A wedyn, cyn i torri nhw i aneu dwi'n mynd i farcio nhw gyd rhywun pryd. Eto mae'n cymryd llai o amser ydych chi ar y brys, neu wneud y marcio nhw efo siswrn. Wedyn, mae'r ffwrn ymlaen gen i ar 180 neu 200 os ydy'r ffwrn wedi mynd yn ffan, 96, a wedyn cyllellfilio a'i torri nhw, rhoi nhw ar yr hambwrdd i pobi, a maen nhw'n pobi mewn tua 10 munud ar 20 i hanner awr. Cadwch lygad arnyn nhw, maen eisiau nhw fod yn aeraidd. Wedyn byddwch chi'n gweld, unwaith da chi wedi paratoi a marcio nhw allan, mewn rhywbeth i'w torri nhw, ac pan da chi wedi rhoi'r mwyaf yn nhw gyd ar yr un pryd. Bydd 2 hambwrdd o hynna. Rwy'ch chi bita nhw syth, neu wrth gwrs allwch chi regwi hein. Dyna ni, mae hynna, yr hambwrdd gyntaf yn barod i fynd i'r ffwrn. Roliau Selsig Llysieuol wedi
paratoi ac maen nhw di oeri. Dwi wedi rhoi nhw'r blat y fan hyn. Chi gael gweld nhw, chi weld y lligeiron yn nhw hefyd nawr. Dwi'n rhaid chi bach o barsli o gwmpas nhw hefyd. Tip bach i, os da chi yn prynu, goffa prynu pe'r lysiau mewn y bagiau fel hyn, maen nhw'n cadw yn bas, o chi glip arnyn nhw yn yr oergell, a fel tynnu bach o papur cegin wedi lychu, a mae hynna'n neud iddyn nhw gadw am sbel. Mae hwn wedi bod gen i nawr ys dros bythefnos, a mae'n dal yn ffres. Felly, golchwch nhw hefyd cyn i defnyddio nhw wrth gwrs. So, gobeithio gewch chi fwynhau yn y dolyg, a gewch chi fwynhau coginio rhai o'r setiau da ni wedi bod yn baratoi dros yr wythnosau diwethaf yma.